seperti pagi hari ini di ruangan kamar. Kalau boleh tahu nama ibu siapa ya? Oh, Ibu Nadia. Ibu lahir tanggal berapa ya, Bu? Oh, jadi sesuai ya dengan biodata yang saya baca tadi. Kalau boleh tahu ibu tadi minumnya banyak nggak? Ini saya akan menjelaskan tindakan batuk efektif yang bertujuan agar mengeluarkan dahak ibu di saluran pernapasan, dan itu bertujuan juga agar pernapasan itu lebih lancar ya. Aku harus bersedia. Mungkin tindakan batuk efektif itu bakal menghabiskan waktu selama kurang lebih 3 menit ya, Bu. Maaf Ibu, untuk posisinya Ibu duduk tegap. Maaf ya, Bu. Tangan Ibu yang sebelah kiri di dada, maaf ya, Bu. Dan sebelah kanan di bawah. Tarik nafas dulu perlahan melalui hidung, buang sampai mulut, tahan. Lagi Bu, melalui hidung, lagi. Ibu. Maaf ya, Bu. Tindakan telah kita selesaikan. Mungkin 2 jam ke depan atau setiap 2 jam Ibu melakukan batuk seperti tadi sebanyak 2 atau 3 kali. Nanti bisa lihat ya, Bu, perubahan dahaknya ya, Bu. Ya, Bu, Ibu boleh baris lagi. Terima kasih ya, Bu, atas kerjasamanya. Kalau Ibu membutuhkan atau sesuatu yang dibutuhkan, silakan hubungi saya di Nurse Station ya, Bu. Saya pamit ya, Bu. Terima kasih.